Ukunyenyiselwa kwinqanaba elingasezantsi kwenkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo kuzakuqalisa ngomso. Kwaye ukuqalisa kwezinga lesine lelockdown kuzakunyenyiswa imiqathango nanjengoko uninzi lwabantu luzakubuyela emisebenzini. Kuzakuvulwa umtyhi wokuba abemi boMzantsi Afrika bebetyelele kwamanye amaphondo babuyele emisebenzini yabo kwixesha eliqingqiweyo. Ukunyenyiselwa kwinqanaba elingasezantsi kwenkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo kuzakuqalisa ngomso. Kwaye ukuqalisa kwezinga lesine lelockdown kuzakunyenyiswa imiqathango nanjengoko uninzi lwabantu luzakubuyela emisebenzini. Kuzakuvulwa umtyhi wokokuba abemi boMzantsi Afrika bebetyelele kwamanye amaphondo babuyele emisebenzini yabo kwixesha eliqingqiweyo. Once they've arrived, they cannot go home weekends, days, some days decide I'm going to Limpopo, I'm going to KZN. No, once you come back until the end of level 4. Umphathiswa ibethelele yokokuba imida yelilizwe isaza kuhlala ivaliwe kweli zinga lokumiswa ngxi kwentshukumo ngaphandle kwempahla ezakuphuma ingena kweli lizwe. Emva kwesimbonono soninzi ngokuvunyelwa kokuthengiswa kwemidiza yokumpakuza, urhulumente udlene indlebe namacandelo achaphazelekayo wasiguqula isigqibo sokuvumela icuba ngelokoyikisela ifuthe lalo kwintsholongwane icorona. We must continue as we are when it comes to cigarettes, tobacco products and related, that we should not open up the sale of products. Kwaye ukuzigcina usempilweni ngokuzivoca-voca kuza kuvumeleka kodwa ngaphantsi kwemiqathango engqingqwa. It will also be not under organized groups, can run as a club or as a group. But you also can only do that between 6 a.m. and 9 a.m. Izolo kongezeleke 10 labantu abaswelekileyo ngenxa yobhubhane icorona. Kungoku nje inani labantu abaswelekileyo liye kuma ku-103 ngelixa abafumaniseke bosulele le ntsholongwane bengaphezu kwe-5,300 nelonyuke ngo-354 kusuku olunye. Kusenjalo, urhulumente umemelele kubahlali ukuba bathi gqolo ukuthobela imiqathango yokumiswa ngxi kwentshukumo. Kwiindaba ze-SABC, ndinguJoe Manxiya.